Diyos maray na hapon po, sindugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat by prime luxury. Thanksgiving for the gift of life offered by Marilyn. Thanksgiving also offered by Bueno and mga Liag family. Maureen Gomez, John Lawrence Nares and family. Princess Barnuevo, Marcelo Barnuevo Jr. and family. Alwin Aranya and family. Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Thanksgiving for the blessings for July offered by Jen and Randy Mangampo. Special intention to meet Dakota this July 2025 offered by Eliza Braun, and special intention for good result of application offered by an anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Dahil Asin Lorieli offered by Eric Cronces Valles. Para sa kalag ni Pradsides offered by Edna Buendia. Para sa kalag ni Salvacion, offered by Bueno and mga Liag family. Para sa kalag ni Da Jose, Rosario, and Roger Sr., offered by Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family.
Ngunyan, iyo po an ika-14 Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Agus asin magtiripon, banal na banwanin Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Ang Diyos Ama nakaglago, ang Diyos akin nakagtubos, ang Diyos Espiritu na para sarap, sarap ng Diyos din pagkamot. Tapos asin magtiripon, banal na banwanin Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ika-14 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Ebanghelyo po ngunyan, madadangog ta si Jesus na pigpapadara an sa iyang mga disipulos bilang mga misyonero. Kita man po, pigsusubol niya, sinusubol na maging misyonero nin katuninongan. Punan ta an Santa Misa sa pag-ako kan satong mga kasalan. Hurog na ang mga pagkakataon na nagsayuma kita sa pagbusol nin katuninongan na kita mismo dainagin para patuninong. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayon ta ang Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitan.
mamibi kita. O Diyos, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban. Sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan. Tanganing ang mga hinawas mo, hali sa kauripnanin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sinasadol ni Propeta Isaías ang mga maimbod na maging magayagaya kaiba kan Jerusalem, na ilinaladawan ang syudad bilang sarong ina na nagaataman asin nagtataoning karangahan asin abundansya. Ang imahe na ini, nagsisimbolo kan mamumuoto na pag-ataman ng Diyos, asin kan panuga nin pagbalik asin katuninongan para sa iyang banwaan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, magugma kamo, kaiba kan Jerusalem. Magugma kamo para sa iya, kamo gabos na namumuot sa syudad na ini. Magugma kamo niyan kaiba niya, kamo gabos na nagmumundo para sa iya. Papakinabangan nindo ang sa iyang kauswagan, siring sa sarong aki sa daghan nin sa iyang ina. Nagsasabi ang kagurangnan, dadarahan ko kamo ni nagdadanay na kauswagan. Magbubulos pasiring sa indo ang kayamanan, kan mga nasyon, siring sa sarong salog na dai nagmamara. Makakaagid kamo sa sarong aki na pinapasusukan sa iyang ina, sa sarong aki na kinikilik kan sa iyang ina asin namumutan. Rarangahon ko kamo sa Jerusalem, siring kan pagranganin sarong ina sa iyang aki. Kung mahiling na nindo na nangyayari ini, mauugma kamo. Ini ang magpapakusog asin magpapataba sa indo. Dangan maaaraman nindo na ako ang kagurangnan, ang nagtatabang sa mga nagkukuyog sako. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Umawo nindo ang Diyos na kinurahaw ng kaugmahan. Kamu gabos na banwaan. Mag-awit kamo sa kamurawayan nin sa iyang ngaran. Tawan siya nin mamurawayon na pag-umaw. Sabihan nindo ang Diyos, makangangalas ang sa imong ginibuhan. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Ang bilog na daga, nagsasamba sa imo. Nag-aawit sa imo nin mga pag-umaw. Nag-aawit nin mga pag-umaw sa imo ngaran. Madya asin hilnga ang ginibo ni Diyos. Ang makangangalas niyang mga gibo sa tahaw nin katawohan. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Ginibo niyang mamarang daga ang dagat. Naglalakaw na inibong ang salog kan sakong mga ginikanan. Nagugma kita duman, huli kan ginibo niya. Nagahadi siya, huli kan sa iyang kusog. Sagkod lamang, asin ang gabos na nasyon, sa iyang binabantayan. Dai magpaabaw-abaw ang mga masumbikal. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Madya asin pagdangog. Kamu gabos na may pagkatakot sa Diyos. Asin sasabihan ko kamo, kan ginibo niya sako. Pag umawo ng Diyos, huli tadain niya isinikwan ang sakong pagngayo-ngayo, o hinali ang danay niyang pagkamoot sako. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Pinagtawan doon ni San Pablo na ang tunay na pag-orgulyo yaon sa nasa krus ni Kristo. Pinagtutukdo niya na ang mga panluwas na ritual na kinaugalianin mga Hudiyo, mayo nin halaga, kumpara sa pagiging sarong bagong linalang ki Kristo, na tinatawan halaga ang panlaog na pagbago, imbes na panluwas na pag-utog. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga tugang,
Alagad para sako, an ipag-uorgulyo ko sana, iyo an krus ni Hesu Kristo, na satong kagurangnan. Hulita sa paagikan sa iyang krus, an kinaban, gadana para sako. Ako man, gadana para sa kinaban. Mayo ning kalaenan, kun an sarong tawo, serkumsisyonado man o bako. An mahalaga, iyo ang pagiging bagong linalang. Ang katuninongan sa kapagkaherak nin Diyos, mapasagabos na naguutob kaining pagsusundon. Sa sainda asin sa bilog na banwaan nin Diyos. Puon ngunyan, dai na ako pagribokon nin si Isay man. Hulitaan mga pinilaan sa hawak ko, nagpapatutuo na uripon ako ni Jesus. Ang biyaya ni Hesu Kristo, nasa tong kagurangnan, mapas sa indo gabos, mga tugang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kaini, nagpili pa ang kagurangnan nin 72 na disipulos. Sinugo niya sinda nin manduwa-duwa tanganing manginutan sa iya sa mga banwa asin lugar na dudumanan niya. Sinabihan niya sinda, dakul an anihon, alagad dikit an paraani. Kaya makimaherak kamo sa kagsadiri kan anihon na magsugo nin mga paraani sa saiyang anihon. Lakaw kamo, sinusugo ko kamo siring sa mga kordero sa tahaw nin mga lobo. Dai kamo magdara nin pitaka o bag o sandalyas. Dai kamo magtaong galang sa kiisay man na maaagihan nindo sa dalan. Paglaog nindo sa arinman na harong, magsabi ngo na kamo, an katuninongan mapasaharong na ini. Kung nag-iistar dyan, mamumukton sa katuninongan, magdadanay sa iya an katuninongan. Kung bako, mabalik sa imo ang katuninongan. Diyan kamo mag-erok sa harong na iyan, magkakan kamo sa mag-inom, kan anuman na itao sa indo. Hulita ang trabahador, maninigong bayadan. Day kamo magburubalyo sa manlain-lain na harong, paglaog nindo sa arinman na banwaan na mag-akaw sa indo, kakanon an anuman na itao sa indo. Bulungon ang mga naghihilang sa banwaan na iyan, asin sabihan nindo sinda, harani na sa indo ang kahadean kan Dios. Alagad, kung maglaog kamo sa arinman na banwaan, asin dai kamo akuon, maglakaw kamo sa mga kalye, asin magsabi kamo, maski an alpog digdi sa samong banwa, sa indong banwaan, na nakadukot sa samuyang bitis, pinapagpagmi, bilang patanid sa indo. Alagad sa buto nindo ini, haranina ang kahadean kan Dios. Sinasabihan ko kamo na sa aldaw nin paghukom, mas magian ang padusang itataon nin Dios sa Sodoma kisa sa banwaan na iyan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maugma po kitang mahiling na sa simbahan ngunyan, dakulon pong mga pamilya ang nagsisimba. Aram po nindo, 5 po kaming magturugang. Kan mga aki pa kami, ang hinguwa ni mama saka ni papa,
pirmi kaming sarabay magsimba. Ang schedule mi, 2 sana. Alas 10:30 nin aga o alas 7 nin banggi. Depende kung no arin ma-serve an mag-agum. Paano si mama, lektora, si papa, lay minister. Pirmi sindang ina-assign na magkaiba, tandem, package deal. Pag ma-serve an mag-agum, guyod kaming 5. Kaya, ang sarok pong piyo, panumiyan na magturugang, sakop mi na iyan, may pirmi na kaming tinutukawan duman sa simbahan. Nagdadakula po ako na ang paghuna ko, gabus na pamilya, arog kaiyan. Kan nasa seminaryo na po ako, asin nagbababad kami sa mga barangay, mga parokya, duman ko po na-discover na kami palan ang napapalain. Ang normal palan, nagsisirimba ang mga tao na daikaiba ang pamilya. Nakadaklan na beses palan ang mga tao bako man biriyo pag minapasimbahan. Of course, we want the ideal na magsarabay, pero sa katotohan, igwa kitang mga kapamilya na pag inaagdata, habo man mag-iba. I'm sure, habang tinataram ko iningon yan, may mga naiisip kamong tao, pandok, kapamilya, o tibaad amigo, katrabaho. Nakaidto, suki kan pagsimba, pero ngunyan, kadakol ng excuses, pag iniimbitaran mo, habo ng mag-iba. You know, these people, nagahagad po sindakan sa tong pagsabot, dahil kadakol po an manlain-lain na rason kung natahabo ng magsimba ang mga tao. Saro na dyan, ang iba sa inda, nalugadan sa simbahan. They were wounded in the church. Baad nadagitan o napasupgan, pasensya na po kamo sa muyang mga padi. Sa ngaran po kan mga tugang kong padi, kung may nakulgan man po kami, o ako na may nakulgan sa Indo, ang paghagad mi po nin dispensa. Ang iba, nakulugan kan mga church volunteers. Habo nang magsimba dahil igwang mga kaiwal. Ang iba man, nasusupog ng mag-atubang sa Diyos dahil aram nindaan sa indang mga kasalan, mga pagkukulang. Ang iba man, ang pagmati nindakan pagsimba, boring, mapagalon. Iyon na naman, makapiroton pati si Father. Naghihinguwa po kami na daig kamo pakaturugon. O kung minsan, ang iba po sa inda, naapektaran na kan pag-isip kan kinaban, tinutukdoan sinda na, bako man totoo ang Diyos. Wara man Diyos. Imbento sa naiyan. Igwang nagsasabi sa inda na, daita kaipuhan ang relihiyon. Pwede man mga sa harong. We can be spiritual and not religious. Igwa man mga nagsasabi na ang pagiging katoliko is outdated. Luma na iyan. Is it still relevant today? Relevant pa ba na maging katoliko sa kinabangon yan? Pero para sa kadaklan, simple man sana po ang rason na tahabo na ninda. Father, busy po kami. And we honor that. Gabus man gar po kita digdi busy. Do we agree? Gabus man kita busy. Kaya nga ni, if you notice that somebody makes time for you, you should be happy and you should honor the time being given to you dahil wara man pong tawong bakong sibot. Kaya pag pinaglaanan kanin oras, pahalagahan ang oras. Dahil gabus kita sibot. Father, busy po kami, kaya daingo na makasimba because our attention is elsewhere. Pero kita, na mga aktibong parishioners, kita na naghihinguwang pirming magsimba duro Domingo, somehow we feel that we have an obligation to keep inviting these brothers and sisters na magsimba. Kita man nakakamati, arog kaining mga disipulo, digdi sa Ebanghelyo, we feel that the Lord also sends us to our families, to our workplaces, to our friends, to bring God's message to them. Pero nag-iisip kita, iniimbitaran ko man sindang magsimba. Naghihinguwa man kaming agdahon sinda.
Pero habo man, ano pa daw ang kulang? Aram po nindo, day po kamo nagsusulo-sulo sa pagmating iyan. In fact, kadakol po sa Indo ang nagdulok na samuya, digdi, after the Mass, minarani, Father, paano pa daw po aagdahon an agum ko, an aki kong magsimba? Dakol po sa Indo, digdi, mga agum, mga kapamilya, mga church volunteer, ang nag-iisip, garo ako sana ang nagsisimba sa pamilya mi. Is this a failure on my part? Pagkukulang ko ba ini sa mahal na Diyos na dai ko nadadara sa simbahan ng agum ko, an sa kong mga kapamilya? May simbag po sa mga babasahon ngunyan. Tinatawan kita kaining ebanghelyo nin sarong dalan nin pagsabot. Antugon kan kagurangnan sa disipulos na pinadara niya, dai-daa magdaranin maski ano, nin gamit, nin ekstrang kakanon, nin ekstrang bado, do not bring anything as I send you on mission. Ang gigibuhon nindo, you depend on the goodness of others. The people you will encounter, sindaan mapakaon sa indo. Trust their goodness. Pero kung igwaman kamong dadarahon, saro sana. Do you remember? Ang dadarahon daa, saro sana. Peace. Katuninongan. Kung may dudumanan daan na harong, iimbitaran na magtubod sa Diyos, ang sasabihon, peace be with you. Parehas kan sinasabi ta, kada bes na nagsisimba kita. Dahil po sinabi kan kagurangnan, na ang mga dinudumanan tang tao, tarakuton ta. Halimbawa, oy kamo, mga parakasala, magbakli na kamo. Mapaimpyerno kamo. Pakarayaan buhay nindo, tamadatong naan kagurangnan. Bako pong arog kaiyan, ang sabi kan kagurangnan, dai tapi kaipuhan na tarakuton ang mga tao. Ang sabi niya, dai i-pressure ang mga tao na magtubod sa Diyos, imbes magdaranin katuninongan. Peace be with you. Nata ta katuninongan. Day ba pwede kagurangnan na piririton mo niya sa nasinda na magsirimba? Day ba pwede na guyudon mi na sa naining mga kapamilya mi na habong sumabay? Day po. Day man pwede na ang konversyon, ining pagbabagong buhay, ining nadangog ta sa second reading na circumcision of the heart, this is not something that you force. Day ka po pwedeng makipagdebate sa sarong tawo o makipagdiskusyon, kumbinseron sinda na igwang Diyos, na kaipuhan tang mamuot maglingkod sa Diyos, dangan pakatapos tang makipag-argue, matubod kita, naiibahan kita. Day man po pwede na ang pagsimba sa kaan pagtubod sa Diyos, bunga sa nanin pamimirit. Takun mapirit taman po yan, good for one Sunday sa naiyan. Sa masunod na Domingo, you can easily expect, day na naman po iyan maiba, dahil pinirit mo. What do we do then instead? You know, pastoral psychology teaches us that people change when they feel safe. I'll repeat that. People change when they feel safe. May gusto kang magbago na kapamilya? May gusto kang magbago na namumutan sa buhay? Dahil po yan mangyayari kung dahil niya namamatian na safe siya. People open their hearts when they feel that they are no longer being judged or attacked. Ang problema pa, pag may iniimbitaran kita na magrani sa Diyos, ang inot tang lugar is hostility. Halimbawa, dadagitan, susumbatan, sisermonan, ililabel, sasabihon, ika, para inom ka, para sugal ka, mapaimpyerno ka. Ika, LGBT ka, yang lifestyle mong iyan, mapaimpyerno ka. We label people, we box them in. And really, we expect them to come to Mass after that. Sisay man po ang magustong umiba sa sarong tawong pinapasupgan kita.
Tulos-tulos sa saraduhan ta iyan nin pinto. Luwas digdi, day ko kaipuhan nin sa rupang tawong mapababa sa kuya, madurog kan pagkatawo ko. Because for all we know, people don't come to God because they feel that they are wounded. May mga lugad po yan. Dadagdagan pa nin lugad. Pero kung mapuon sa katuninongan, kung mapuon kita sa mahinahon na boses, nin pag-imbitar, naglulumoy man po ang puso. Kung nahihiling sa tuya, ang bunga, kan sa tuyang pagsimba, duro Domingo, minatiwala man po sinda. Pero kung dahil man po nahihiling ang bunga sa tuya, masabi, ika nga ni, duro Domingong simba, para libak man giraray. Ika nga ni, pirming nagsisimba, para didire-devotion ka pa kada Webes ki St. Jude. Mahilig man giraray na manlamang nin tao, nang dadaya man giraray. Natatama iba ako sa imo, parehas man sa nakita. But when they see that our lifestyle is being changed because of our devotion, sindaman po nadadagka na magrani sa Diyos. It is peace that opens hearts. May magayon pong imagery na tinatao sa tuya, digdi sa first reading. God is being presented to us like a mother. May mga ina, ngunyan digdi na nagsimba. Ang sarong marhay na ina, mainataman, nagpapakaon, rinaranga ang mga aki niya. Dawa pamatumang an aki, padaba man giraray kan ina. Ano po? Dawa an aki, siging rayo, siging bulag. Di man po pwede na an mama, susukuan niya an aki niya. Ay tapag nag-uli po yan, papatawadon man giraray dahil mama ka. According to the first reading, God deals with us as a mother. Ang Diyos garo man ina sa satuya. As in, iniimbitaran kita na maging makaina man sa satuyang kapwa, mainataman, masinabot, mapagpatawad sa ibang tao, that we too may become motherly to others. Kaya, kung napapagal ka na mag-imbitar dyan sa tawong pinapangadji mo ngunyan, kung igwang tawong pinagmamakulgan mo na mahawas sa iyang unhealthy lifestyle, sinful living, asin kung pagmati mo mayong nangyayari, day po makalingaw. Bako mong trabaho na buksan ang puso kan tawong iyan. It is not your job to open that person's heart. It is God's job to do that. Faith is a gift from God. Halik po yan sa langit. Grasya po yan. Day mo po yan pwedeng piriton na magtalubo sa sarong tao. What you can do is to plant seeds of goodness. But sabihon, maging mapinadaba, mabuot, mahihirakon sa tawong iyan. Asinan paglaom ta na iyo na sarong aldaw, matalubo ang mga pisog na iyan nin karahayan, asin mabuksan ang puso kan tawong iyan. Ang mahalaga, magpuon sa katuninongan. Kaya, dai na po bale, kung solo kang nagpasimbahan ngunyan. Dai na bali kung ining tawong ini, dai mo pa madara sa simbahan sa ngunyan. An mahalaga, yaon kadigdi. Ipangadji mo siya. Padagos na ipangadji. Wara man pong pangadjing dai nadadangog kan Dios. Sarong aldaw, matalubo man ang mga tinanom na karahayan. Pag nag-abot na po ang aldaw na iyan, dai mo lugod malingawan, it was peace that opened the heart of that person. Mamibi kita sa misang ini, na lugod magi kitang mga misyonero nin katuninongan, missionaries of peace. Namumuot sa katuninongan, para patuninong sa laog kan harong, bakong para pakiiwal, bakong mahilig maglangkaw kan boses, dahil nanduduhagi kan kapwa, para patuninong
peace-loving, peacemaker. Kagurangnan, tabangi akong maging para patuninong. Amen. Matindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos Amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halay sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kibirhen Maria, asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kani katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Kusog buotang darahon sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamiti. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na paratubod kan simbahan, makasabot na sinda inaapod kan Diyos, na magpalakop kan sa iyang kahadeaning katuninongan sa kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiti. Tanganing bilang sarong komunidad, urog niya tong mapahalagahan ang pangapodan, na magharubay kan marhay na bareta sa tuyang mga kataraid. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiti. Tanganing ang mga paraoma na naglalapigot sa pag-uma, mawarasan in marhay na panahon asin masaganang ani. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiti. Tanganing ang mga nagehelang asin mga nasasakitan sa buhay, makasabot na ang Diyos nagmamakulog sa inda, hulikan pagmangnokan sa indang mga pamilya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiti. Tanganing ang pagkamuot asin pakipagkatuod sa buhay kan mga gadan, mamurak sa buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiti. Sa silensyo, pakigirumdum po ang mga personal nindong pangangaipo, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. Urog na ang mga tawong buotang darahon para ni sa Diyos. Langit nun na Ama, pakitabangi kaming magin maugmang makihiras sa gibo mo na pagpalakop kan sa imong ebanghelyo sa paagi kan samuyang pagkabuhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Itinutulot niya mo ang araw kasi na tinapay.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, andusay na pagdulot sa imong ngaran, lugod maglinig sa mo, asin magdara sa mo aroaldaw sa gawe nin langit nun na pagkabuhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas san mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asing dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, kami naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami aroaldaw kan mga bunga kan kabuutan mo, kundi pinangakuan na kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo ki Jesus hali sa mga gadan, kami man naglalaom na mapapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya, kaiba kan gabus na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod,
Daya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Maria Goretti, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo sa satuyang mga pamilya. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. nagtutubod na katuninongan ang nagbubukas nin mga puso, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpapalang, kan mga kasalan kan tinaman. Kahirapi kami, Cordero ka Diyos, na nagpapalang, kan mga kasalan kan tinaman. Kahirapi kami, Cordero ka Diyos, na nagpapalang, kan mga kasalan kan tinaman. Awit kami, ning katuninongan. Uya si Jesucristo, katuninongan kan sa tuyang puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalagmaw umayon. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay kong ininusay, ang simong hawak, ang simong dugo. Buhay nga naing kasapuran, ikaw tinapay nga balay, rinaan para sa mong kabut.
Maluhod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imo grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagud paman. An biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagud paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa mo na mga napano nin kadakol na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo. Ang natipon po niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 38,839 pesos and 70 centavos. Ang naambagta po sa siring na oras kan misa, 7,059 pesos and 70 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 7,804 pesos and 45 centavos para po ini sa Obulum Sancti Petri. Salamat man po sa nagpapadagos indong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kan bulan in Hunyo hali sa Tada canisters, igwang total na 44,315 pesos. Sa mga nagbalik na po kan sa indang canisters, pwede na po kuanon sa opisina o sa mga tao sa likod ang Tada canister, tanganing magpunan naman sa paghulog sa mga ini para sa bulan in Hulyo. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man po sa Hulyo 7 sa Good 9, aldaw ni Lunes sa Good Miyerkules, magkakaigwa po ng 3 doong masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Sa mga maut man po magbakal ng souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga ini sa satuyang opisina. Siring man po ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese kan Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center LC3. Ang proceeds po kanasabing aktibidad para sa ongoing formation nin bago asin mga masunod na padi sa Diocese ng Legazpi, asin sa mga maut po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maut man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana, Anonymous 2,000 pesos, duwang Anonymous at tig 1,000 pesos, Anonymous 900 pesos, duwang Anonymous na tig 500 pesos, Roderick and Elnes Delavin 500, Eden Morante 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa gabos sa indong presensya ngunyan asin aktibong partisipasyon sa satuyang parokya. Salamat man sa tuyang mga lingkod sa simbahan, pati an sa tong online community. Kan nakaagi pong July 1, nagkaigwa po nin minor reshuffling kan sa tuyang kapadian digdi sa diocese. Kaya si Father Kevin po na-share, linipat na po duman sa Padre Pio Shrine dyan po sa Rawis. Ang bagotang padi digdi, iyo po si Reverend Father Antonio Peralta. Saro po siyang retired na padi kan sa tong diocese, pero nagtutukdo man giraray sa seminaryo nin Pilosopiya. Sa katunayan, ang masunod na misa, siya po ang ma-celebrate. Pakiako po si Father Tonton, siring kan pag-ako ta kan mga nakaaging padi digdi sa parokya. Matindog po kita.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, maglakaw, darahon an katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.